RVA Rvwàng dvcì shv̀ngkà táshìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Mati lèga 25 tut 1 kèní 13 cì hø chø̀mroqré 10 mèkà chvbúng tàì nø vdè pvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. Wenila taq muqlàng móngdàn nø svmigwin lv́ngshì sórí lvngà shérpè vto nvng svng búngvm we chø̀mroré 10 mè nvng vbúng longe. Angmaq taqkèní pungwà mè nø da nø pungwà mè nø zøtne. Dá mèla nø svmigwin nø lvngshì we rvtì nø mvlvngshì. Zit mèla mv̀ng nø svmigwin nvng tiqdø chóngcè taq rvtì gø lvngshìe. Lvngà shérpè nø tvmá mì nø shvni mvtuq ra dvgvp angmaq shvngbe nø yøpyø dvzí nø yøpme. Yadø̀ng rvwèí lvngà shérpè di ráìe. Èbúngnøng nø ang svng nàtoamnøng wa vkit ráì. Wekvt chø̀mroré we mèla shvngbe búng nø angmaq svmi hǿngrì rvcv̄rshìe. Dá mèla nø zit mèla svng namaq rvtì svmaq nàwálnaqshà. Pàwá wani nøngmaq svmigwìnrì vmaqlv́m wáshìe v̄lòe. Zit mèlaí vtv̀ngò nø mvdá namaq svng vwálna nì kvt nø nøngmaq dvpvt gø mvlú. Namaq nø namòrì yv́ng svng èdìnøng nø èwv̄nshìv́mnøng v̄lòe. Yvtì wv̄nshì nvng svng angmaq dìá mì dvgvp lvngà shérpè tuq ráì. Tvlú dvgǿshìshaq mèla nø ang nvng tiqdø zvmì shvzøm boy svng gúngá mì nø bv́ngkà cøt bǿà. Chø̀myoqré wá mèla nø mèpvng wa tuq ráì nø vkàngpèá, vkàngpèá, nøngmaq svng bv́ngkà ètánashà wae. Inìgø angí ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni namaq svng ngàí mvsháì a lòe. Wervtnø pv́n nàshvtnøng kadø íe wani vsvng angcè pè dìlv́m angni rvtø̀ nø namaqí mèshánøng. Dvni gvray mòngkà ètá lónøng we shvngbe kaq svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.